Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Yang saya hormati Pak Ibu Camat Belawa, yang saya hormati para tokoh pendidik, tokoh agama, yang insya Allah semuanya akan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dari Kementerian Agama, serta anak-anakku sekalian yang insya Allah semuanya dicintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita berkumpul memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan penuh kegembiraan, di samping kita menyaksikan penampilan-penampilan anak-anak kita yang sangat luar biasa pada pagi hari ini. Tadi saya bertanya kepada Bu Imam Suryani bahwa magi wita pina mega guru, nasaba mega mabbaju seragam. De'to na mega guru naiye murid. Apa jawabannya Pak Suryani? Bahwa semakin banyak murid, semakin ditambah guru. Ya, alhamdulillah, syukurki maraja lao sesejana Puang Allah Ta'ala, karena ternyata Raudatul Athfal kita ini mengalami perkembangan yang sangat luar biasa. Semakin banyak gurunya, berarti semakin banyak anak-anak kita yang butuh pembinaan. Kemudian saya tanya lagi Pak Suryani, berapa kira-kira tegi mala dui guru nakkamajareng? Tegi mala dui kepala sekolahna nakkamajarengi guru? Ya. Apa jawabannya Pak Suryani tadi? Bahwa itu mi swadaya-swadaya dari masyarakat di bulan suci Ramadan, ada pengedaran-pengedaran kotak amal dan sumbangan-sumbangan yang masuk, inaro ipake makkamaja guru. Ya. Di samping itu ada juga katanya bantuan dari orang tua siswa per bulan, ya, yang biasa kita sebut dengan SPP, ya. Tapi Bapak Ibu, saya mau tanya ki, siaga SPP-na anakta koe? Siulang? 30. 30.000, di? Masodi ke sana, no? De, Ibu Aisyah penre i. Ya. Aga sebabna wakkutana, meloka missengi berapa kontribusita untuk pendidikan anak kita. Nasaba magai, nasaba iro iya anakku ku Juppandang massikola, pada-pada mui, macca mui nangnge wita. Ya, nasaba depa nisseng mabbicara, upatama memeng ni massikola. Depa nisseng mabbicara, tapi pudakki siminggu battamana massikola, maccani mabbicara, kada kae, de naurogi. Ya. Meki missengngi pakkamajana sia waja sureng. Ya. 1.700.000 siuleng. Ya. 1.700.000 siuleng, mappammula tette 8 lettu tette 1 esso. Ya. Ikko meloka punroi mappammula tette 8 ele lettu tette 4 arawengnge, 2.200.000. Jadi makkedana 1.700.000 bali. Ya, jadi syukur marajaki idi i Belawe, 30 mi sebbu. 30 sebbu. Jadi 1.700.000 ikurang 30 sebbu sama dengan 1.670.000 sisalana. Ya, jadi siaga pa ana'ta wedding pas. Siaga ro, siana tuju ro, 1.700.000, Pak Jum Jai. 1.700.000 bagi 30 sebbu. Lebih 50 nana. Ya, jadi meka sure beneku memmana ka 50. Ya. Tapi 50 kere ro. Jadi, apa yang kita keluarkan untuk anak kita, insya Allah napakai sikolatta, napakai gurutta kue maddidi anak-anakta, insya Allah taruntuk mato matu appalanna esso ri munrinna Puang Allah. Ya, mungkin ada guru-guru ibtidaiyah di sini, kayak Ibu Masarura, ya. Ya, siaga tosi nawaja ibtidaiyah? Ya, gratis. Gratis karena ada dana BOS, ya. Ya. Ero ya wijakku SD wero, engka wita senna kue. Masih lekka sennange, engka senna wita kue ippa batina. Akaniga namala senna anakku ye. Ternyata ketua panitia. Kada pale ketua panitia. Masih lekka. Kada itu ke nasi kalau tu anakku kue ternyata pada biasa. Ya. SDIT Al-Biruni di Makassar itu, ero SD wero sekarang ini pembayarannya sudah mencapai 2.200.000. 2.200.000 siuleng. Ya. Biasa kan mappikkiri makkeda, "We, ko de naulle majai sikolanna anakku matu ye, lari na lo monro Belawa." Nasaba masempo-sempo mopa koe. Ya. Tapi ternyata memang, ya, memang ada gemblengan yang sangat luar biasa. Iro anak-anakta, biasa utanai anakku, baru-baru ya utanai ye, "Nak, sebenarnya iko massikola tu, siaga ni apala Akorammu?" Ya, siaga ni apala Akorammu tu? Ternyata ini anakku yang sama namanya ini, wettunna utanairo, 18 juz apalagi. Ya, sesudah 18 juz. Baru kelas 3 SMP sekarang ini. Ternyata jenjang SD, kemudian SMP, sampai SMA kelas 3 nanti itu programnya selesai 30 juz. Ya, selesai 30 juz. Insya Allah bulan 12 nanti ini akan dimasukkan di hotel di Makassar, salah satu hotel di Makassar. Ipatamai koro, ikarantinai 40 essona, 40 hari, dan ditarget supaya bisa menyelesaikan 7 juz sampai 8 juz dalam 40 hari. Ya. Ternyata utana-tanaiwi apa nanti syaratnya itu, Nak? Pertama katanya Bapak, harus ki membayar 5 juta selama 40 hari. Yang kedua, tidak boleh pegang HP. Tidak boleh pegang HP. Ya. Yang ketiga, tidak boleh dikunjungi. Ya, de to sita yolo matu, 40 essona. Tapi targetnya itu bisa sampai 8 juz dia hafal. Tapi tidak dipaksa, ya. Ternyata biasa katanya dalam 40 hari itu ada anak-anak yang mampu tembus 12 juz. Saking Hebatnya orang sudah menemukan teori penghafalan Al-Quran yang begitu cepat. Kira-kira tulle idi mapala 12 juz 40 esso? De memang. Inna a'taina lagi 2 bulan nih. Wali lisu-lisu de nulle mapala. Ya. Idi riolo ko Sengkang, ko Sengkang itu makkapala. Paling kita bisa hafal itu silampa siesso. Silampa siesso. Iyaro makuttu-kuttu siddi halaman. Siaga iyaro asenna ro, sipali ya. Ya, sipili, sipali. Sipili siesso. Ya makuttu-kuttu, tapi yang kuat-kuat menghafal itu bisa sampai satu halaman per hari. Dua halaman per hari. Ya, inilah sebenarnya yang mabbicara kanangnge Gurutta Suryani, bahwa kira-kira kalau Ibu Aisyah dengan teman-temannya, para guru, ada yang mau digilir ke Makassar untuk belajar metode orang-orang yang masoli sikolana ye, ya kami bisa fasilitasi. Artinya, Ibu Aisyah lo Juppandang, dua tellu sibawa lo Juppandang, kira-kira siuleng igemleng koro, nitai nana i Pak Guru, atau setengah uleng lah. Dia perhatikan caranya orang mengajar, insya Allah wedding moi yellau koro punnana sikola ero supaya digratiskan. Artinya, to jokka mitte cule, pacceka naseng Ibu Wardia. Ya. Nasaba, niga je punna ero sikola ero masoli ko Juppandang ro, tau Belawa mato, tau to Kadde, tau to Kadde. Anak alumni MA to Kadde. Ya, sekarang ini sudah ada SMA-nya. Sekarang lagi menggembleng untuk bagaimana bisa mendirikan Universitas Al-Biruni di Makassar. Tapi samanna butuh uang sekitar ratusan-ratusan miliar ya untuk bisa mendirikan sekolah perguruan tingginya itu. Engka mana melo guru lo Juppandang magguru, melo mitai carana tauwe mappagguru, ye, mudah-mudahan lebih makanja bateta na iya alena. Tapi saya yakin dan percaya mungkin ada hal-hal yang tidak ada di sini engka koro. Ya. Atau degaga koro engka ke bisa ki sharing. Ya. Bisa ki sharing supaya pekko carana iya anakta kita bisa bina pada-pada kualitasna, tapi de napada pakkamajana. Ya. Artinya, 30 mi sebbu idi waja siuleng, sementara tauwe 1.700.000, wedding pada-pada kualitasnya, wedding pattanding kue. Iko meloki pattanding kepada anak-anakta. Ya. Masya Allah, sangat luar biasa ya perkembangan. Saya masih ingat riolo TK Taman Kanak-kanak kita Raudatul Atfal ini masih dibina oleh gurutta almarhumah Haji Mahira, ya, kemudian Ibu Aisyah, Ibu Aisyah Oke Saloe, Ibu Maimunah, benena Pak Taju, saya masih ingat semua itu. Masa ba na wapala maneng asenna nasaba iyaro riolo gurutta ro ko akhir bulan iya tinasurangi, tinasuro lo tirangi gajinna. Engka sidi, engka di tamana lo tirangi jolo, guru-guru kasi supaya kena lihat sabung. Ya, jadi perjuangannya gurutta riolo ro, gurutta, guru-gurutta yang di TK itu, yang sudah banyak almarhum juga, sudah banyak juga almarhum, serta gurutta mali riolo wettunna napatettong ini, serba kekurangan, ya, serba kekurangan. Biasa je, tak duampuleng, tak duampuleng de natarima tunjanganna kasi guru nasaba de gaga ni. Ya, tapi karena TK kita ini dibangun dengan dasar kesabaran dan penuh dengan keikhlasan, masya Allah, perkembangannya sekarang ini bisa kita andalkan. Bisa kita andalkan. Apalagi melihat anak-anak kita ini sangat luar biasa perkembangannya. Ini semua mi nanti nih yang, ini mi semua nanti yang akan jadi guru kembali. Ini semua mi nanti anakta yang jadi orang-orang kaya. Ini semua mi nanti anak-anakta yang menjadi pejabat. Tidak mungkin, tidak mungkin pejabat sekarang ini, iya matoro pejabat, iya sui matoro matu 20 tahun, 30 tahun yang akan datang. Wedding jaji di kue maka mate-matenni sekitar 30 tahun, 40 tahun yang akan datang, deni gaga. Tapi anak-anak tasie, anak-anak tasie matu membina. Ya, seperti itu carata harus berpikir bahwa mereka nanti ini adalah generasi-generasi yang membangun Belawa ini, ya, generasi-generasi yang akan membangun generasi muda lagi ke depan, massossoreng, massossoreng, massossoreng. Jadi, ko de mettona makanja didikanna anakta makkokkoe, coba bayangkan ki 40 tahun ke depan bagaimana Belawa. Makkokko lagi siladdaki, siladdani mengantisipasi, tapi kita tidak tahu siapa yang kita bisa salahkan. Siapa yang kita bisa salahkan? Saya yakin dan percaya guru-guru rioloro bukan mereka yang salah, tapi perkembangan ilmu dan teknologi yang masuk, informasi-informasi yang masuk lewat media sosial, itu yang banyak merusak generasi kita sekarang. Iyaro mega solangi anak ero. Ya, karena banyaknya masuk film-film, banyaknya masuk, apa namanya, jalur-jalur penyeberangan narkoba. Narkoba ini dari Malaysia menyeberang ke Parepare lewat penyelundupan, itu yang paling merusak. Itu yang paling merusak. Makanya kita ini resikota di sini adalah resiko di mana kita ini bertetangga dengan pelabuhan Parepare. Bertetangga dengan pelabuhan yang ada di Pinrang. Ini dua pelabuhan ini sangat terkenal lalu lintas narkoba masuk di Sulawesi Selatan. Narkoba-narkoba yang ada beredar di Makassar itu rata-rata dari sini, dari Pinrang, dari Parepare masuk ke, tersebar ke Makassar, ke Sinjai, Bulukumba, apalagi Wajo dan Sidrap. Ini resikonya macawe ki pole kue. Makanya kita ini sebagai pendidik harus berpikir bagaimana caranya membendung anak-anak kita ini supaya tidak tercemari dengan pengaruh-pengaruh seperti itu. Ya. Hadirin yang saya muliakan, ya, Wajo ini, Wajo dan Sidrap terutama itu Pinrang, ya, termasuk daerah yang paling banyak terpengaruh dengan narkoba. Ya, jangan sampai anak-anakta tabe messu wenniwi, terutama kalloloe, messu tengnga benni de tissengngi tegi lao, akkutanaki je sebagai orang tua. Bahkan kalau bisa ki ketat, tega ko melo na, meloka lo okko sudutna lapangan Batarang, Mak, jokka-jokka minum-minum koro, pecceka nak sigande ki lo. Acceki lo koro majetos. Padahal tujuan kita ini adalah bagaimana caranya memantau. Tellungesso ki tu toli mecce-mecce titani lalo, to mi kasi ko tudang-tudang bawang maccarita. Tellumpenni mi bawang mecce, yakin dan percaya engkana keyakinan cedde. Mappammula matu matengnga-tengnga ni lisu satu minggu ke depan, accesi ki pemeng. Supaya anak kita ini bisa terselamatkan dari pengaruh-pengaruh dunia internasional. Hadirin yang saya muliakan, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini merupakan bukti kecintaan kita terhadap Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tahu beliau itu lahir dalam kondisi yatim. Mate memenni kasi ambo'na, nainappa rijajiang ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi ini, Rasulullah ini tidak pernah melihat bapak. De nengka nita yasengnge ambo. Ya. Biasa dibaca ri lalenna kitta'ta, saya pernah pelajari di Al-Azhar tahun kedua. Ya, tahun kedua ketika saya kuliah di Al-Azhar, itu di situ ada dibahas magi jero yero Nabitta ro, depa najaji laipamate memenni ambo'na. Ya. Kira-kira aga kira-kira ro passabareng magi na masija ipamate ambo'na Nabitta? Ya. Ternyata jawaban-jawaban ulama di situ, masijai ipamate Abdullah, masijai laiyuno ambo'na ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi Rasulullah ini bisa fokus, ya, fokus. Nasaba magai, nasaba ternyata biasa ko tuo mopi tomatoanna tauwe, biasa de na fokus. Apalagi yang mau dibina ini, yang mau digembleng ini Muhammad adalah calon pemimpin dunia, calon kepala negara, calon pemimpin yang akan memberikan, apa namanya, cahaya bagi seluruh alam ini. Jadi hikmana laipamatei ambo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam masija supaya degaga nonroi mabbia-bia. Ya, saya ulangi, ipamatei ambo'na Nabitta masija pole ri Puang Allah Ta'ala, bahkan sebelum ajajingenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laipamate memanni sija ambo'na supaya degaga nonroi mabbia-bia, karena Rasulullah ini akan digembleng menjadi seorang pemimpin dena mabbia lao ri umma. Ya. Yang kedua, demikian halnya dengan putra-putri Rasulullah. Putra-putri Rasulullah ini engkaga anakna Nabitta malampe umuruna? Ya, de tu gaga anakna Nabitta malampe umuruna, kecuali Fatimah, ya. Fatimah malampe-lampe cedde umuruna, tapi itu pun tidak panjang sekali. Ya, ternyata orang-orang yang ada di sekitaran lingkungan keluarga Rasulullah ini ipamatei masija supaya degaga nonroi Nabitta sanre. Weddingngi asanresenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam segala perjuangannya itu, degaga nonroi sanre kecuali Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya biasa ka iya mappikkiri, yakko engka anana liwe bangka'na, anana liwe bangka'na, engka anana liwe bia'na, biasa ka, biasa makkeda tauwe, "Weh, mabangka ladde mbo anana ero, mabia ladde anana ero," maka tajamui matu, matepi bapakna. Matepi matu bapakna, matepi emma'na mitai, mabia mopa ga, mabangka mopa ga. Ya, makanya biasa itu anak-anak yang mabangka, anak-anak talliwa borrona, anak-anak yang selalu mengandalkan dirinya, mengandalkan hartanya, biasa ko mate, ipamate ambo'na, ipamate bapakna, nappai sadar. Nappai sadar. Ya. Pajani maborro, pajani mabetta, pajani macigau, pajani pacobi-cobi, nasaba magai, nasaba mateni andalanna toli nasanresi. Demikian halnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ipamate masija ambo'na, ipamate masija anakna, ipamate masija orang-orang yang dia andalkan, ipamate Abdul Muttalib, supaya iyaro weddingnge nattuangi Nabitta, iya weddingnge nasanresi Nabitta, nalesse appassewwanna lao ri Puang Allah Ta'ala, ipamate manengngi masija iya. Ya, jadi anak-anakku semua, ko engka betta, engka mabangka, ya, hati-hati ko. Napamatei bapakmu tauwe, napamatei emmakmu tauwe, de na tu gaga monri maddengngi. Ewa ini ale. Ya, seperti ini yang sering terjadi. Dan ini yang kita baca dalam kitab. Ini yang kita baca. Galak ge, bebas. Samakku lo marenna. Majjasa ka je. Ya. Wasengngi nangnge ruangan ber-AC mita mai. Makanya Pak Rasidi makkeda, makanja naseng iye pung gedungnge mate, selleni mancaji AC, ka iye kado-kado bawang matti kulaleng. Ije lagi nrenna je dekangnge de pa naleppa. Sabaraki Pak Rasidi, insyaallah. Purapi mate Pak jendekangnge. Yakko de naitari AC iye, isai bongkara sisagi supaya mattoang. Ya. Manenna tokki je bongkara nasaba pegani mammaulu TK. Ya, pegani mammaulu TK, pegani menro mi buat acara TK, karena TK saya lihat Raudatul Atfal ini, ko engka acarana pasti lari lao ri Gedung Permai. Nasaba mage, nasaba gurunna imamengnge makeddi. Cuma pinro gedunna. Ya, hadirin yang saya muliakan. Ila doakki, rencana iyewe sisengi bongkara, ya, so siseng ipenrei. Ipenrei supaya pina mattuangi. Nasaba siapa aja tina timbungi te. Engka si matu modele tehele makanja, naselle si tehele na menre si, sijakka. Jadi matu 30 taung imonre ko to mammaulu, rapani tu alinrota ko. Palpungi. Ya. Hadirin yang saya muliakan, kita ini ada upaya untuk, mudah-mudahan ini kalinga korotesi wale, engka upaya untuk beli di sebelah. Ya, sini, nak, sini. Ya, ada upaya untuk beli, tanyana pun datu, tapi de tak namanya kan dia. Ya, nappai sekitar 600 juta dita. Ya, nallinna iyaro agagaero, 5 miliar 100. Ko massumbakki kira-kira di ko jolo bila-bilangi, tak 200 tak mo juta, iwaja baja. Tapi engka si makkeda ero lagi 30 sebbu SPP na anakku de pawajai. Terus ko pakang waja ka 200 juta. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Ini program ya, program. Yullai yalliwi, ko de nerulle. Ya, anak-anak tapa matu munri melliakki, ya mana pa matu melliwi? Masa idi mana lo pikkirisi? Ya. Hadirin yang saya muliakan. Kemudian yang kedua yang ingin saya sampaikan kepada kita ini melalui momentum Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Rasulullah ini pernah dididik oleh seorang ibu, ibu susuan. Siapa namanya itu? Inilah yang disebut dengan Halimatus Sa'diyah. Ya, Halimatus Sa'diyah. Iyewe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna mateni ri ambo'na ro, yennangnge Aminah, Aminah, emma'na mani bawang newa sibawa, ternyata engka isalaingengngi pole ri tomatoanna Abdullah ro, seddi ata. Seddi ata, risalaiyangngi ri ambo'na, ripammanarangngi ri ambo'na. Yang kedua, ini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro tradisinna Ara'e, tradisi Arab ini, iyaro Ara'e rioloro, makkunrainna liwa kuttunna. Liwa kuttunna makkunrainna Ara'e. Aga saba'na kiakkada, nasaba iyaro mallari ada ri tana Mekka rioloro, ri Ara'ero, iyaro makkunraie de namelo pasusui anakna. De namelo pasusui anakna. Jadi anak-anak yang lahir dari rahimnya itu, nappa je messuna pole ri babuana indona, tappa isapparenni indo pappasusu. Isapparenni indo pappasusu. Ya. Padahal kita ini, ibu-ibu ini di Bugis, di Bugis terutama, iya, ko jajiwi anakta, kan biasa ko jaji anakta, silalona messu pole ri rahimna indona, purana mulai goncing, aga asenna ya, ari-arinna ya, wirung, wirunna ro, purana igoncing, isio, nappa isusu-susui iyaro air ketubanna ro, laiyala iyaro nana ero, laipajjeppe iko arona indo'na, ipaddeppe toni ko susunna indo'na. Biasa ki mita makkoro? Ya, iya, mapa ka mita, katelluna. Ya. Katelluna. Yala iyaro na lolo ero. Silalona messu macella-cella mopi, iparapai ri arona indo'na, ipaddeppe ko susunna supaya susu iyaro nanae. Kenapa? Karena ternyata hikmahnya di sini itu menempelkan anak-anak bayi ini ke dadata supaya iyaro nanae ro de namella perru ri indo'na. Ya, jadi makanya tuh itu anak-anak itu maladde tuh mannakkanennengi indo'na na iya bapakna. Nasaba ko bunga jajiwi, langsung ipaddeppe okkoe arona. Pakko maneng mokki jare di ko memanakki. De? Biasa de? Riolomi? Oh, sinnangnge lemmu nyawa manekki di to riolo. Iya. Makkokkoe. Ternyata itu ditemukan itu, ipaddeppe. Supaya ero nana ero maddeppe ko arona indona, kemudian meccetoni susu kasi. Supaya iyewe natu anana'e ko maraja de nalemmurengngi nyawa indona. Ya, makanya tu engka anak namo maga kanja'na ambona, tette'i mareppe ko indona. Namo maga paccai-cairenna indona, esso-esso ji cairi, esso-esso sembarang ipodangi, esso-esso igerra, tette'i ko indona tu lao. Tette'i ko indona lao. Taja ko ambona lao. Ya, kenapa? Karena ini tadi yang menempel ini, yang menempel. Ada hikmah di situ. Ya. Kemudian, iya nangnge Muhammad biccu ewe, Muhammad biccu ewe, wettunna nangnge ro mara, kira-kira pada ni kapang biccu ni, biccu. Engkani makkunrai, ya. Engka makkunrai kelompok-kelompok perempuan itu dari perkampungan-perkampungan. Pole kampong-kampongnge makkatama-tama mana lo Mekkah, tama Mekkah. Mereka datang dari kabilah-kabilah yang dari luar kota Mekkah itu, masuk di kota Mekkah, aga lo nasappa iyaro makkunrai ero, lele sappa anak-anak weddingnge ipasusu. Ya. Memang profesinya mereka itu adalah profesi ibu-ibu yang bertugas untuk menyusui. Indo pappasusu memang. Indo pappasusu memang. Ya, kira-kira ero de na gaga waena susunna, de na naccue kasi. Ya, tapi yang subur-subur itu, itulah yang berbondong-bondong masuk ke kota, sappa anak tau sogi, weddingnge ipasusu supaya napagaji. Ya, tama kota sappa anak weddingnge ipasusu napagajiki supaya engka tau diakkatuongi. Ternyata engkani nangnge rombonganna ibu-ibu e tama kota Makkah sappa tau melo e ipasusu, anakna melo e ipasusu. Ternyata makkabetta manenni assaleng engka anak tau sogi, makkabetta lo mala iyaro anak tau sogi ero. Na iye kasi Muhammad e, degaga to memmalai. Degaga to memmalai. Aga sabana degaga to memmalai Muhammad, nasaba napahang iya nang indo pappasusue makkada anak biutu iye. Degaga ambo'na, kasi-asi topa, aga je melo napagajingekki. Aga melo napagajingekki. Makanya tidak ada yang mau mengambil Muhammad. Nasampeangeng Nabitta, nalele sappa tau sogie weddingnge ipasusungeng anak. Walhasil apa yang terjadi pada saat itu? Ada seorang perempuan, seddi makkunrai, riaseng Halimatus Sa'diyah. I Halimah, itu kan si Halimah kota? Engka? Ah, engka ko Mamuju, engka ko Malangke. Ya. Engka seddi makkunrai yaseng I Halimah, lele tosi toli majjuluangngi, juluangngi alena ko anak tau sogie, de tosi gaga me tau sogi melo tarima nasaba magai, talliwe dokona. Madoko, aseng aga yala, mala indo pappasusu ero alena lagi. Samanna je re buku-buku binauli, aga yala malangi anak tau pappasusu. Akhirnya apa yang terjadi? Halimah ini maccenne-maccenne sappa, degaga nulle runtu, degaga tau melo mabberangi anakna ipasusu ri Halimatus Sa'diyah. Gangkanna wettu ero meloni labo essoe, meloni labo essoe, nala manenni indo pappasusue anakna to sogie. Iye mani bawang monro kasi e, Muhammad mani bawang monro, degaga memmalai nasaba tau kasi-asimi, aga je melo nagajingekki. Sementara iye nange Halimatus Sa'diyah, de tosi gaga tau sogi melo mabberangi anakna nasaba aga yala malangi na tau makellemi je roe. Akhirnya jokka siko, jokka, jokka, jokka. Iya Halimatus Sa'diyah berprinsip bahwa daripada lempa kosokka, daripada lempa kosokka, lisuka degaga anak-anak uti, lebih baik walani iya Muhammad pale. Taroni degaga napagajingekka, yang penting de ulisu kosong, apa masirika lisu lo kampokku ko degaga na lo uti. Masirika. Ya, terpaksa kasi nalani ero Muhammad ro. Seddi anak biu-biu, degaga wedding napagajingeng. Seddi indo pappasusu, de to gaga melo tarima, akhirnya dijodohkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya Halimatus Sa'diyah ini yang mengambil Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natiwi lisu di kampung. Makanya dalam sejarah itu dikatakan bahwa dalam ketu biasa napagguruki gurutta Ibu Masarura, riolo ko napakkasidaki pada hari Senin sebelum fajar, lahirlah Nabi putra Abdullah, ibunda sayang Siti Aminah, kota Makkah tempat bersejarah, bersejarah. Semasa Nabi kecil, ya Allah, disusukan selama, ya Allah, wanita Badawi dari kabilah Sa'ad, Bani Sa'ad, Bani Sa'ad. Malam yang menimpa ibu susu Nabi, dibawa Quraisy, dibawa ke Makkah, di sisi terselip suatu hikmah, Nabi berjumpa ibunda Aminah. Kini Nabi bersama ibunya hidup tenteram. Wah, palama bere longero. Atu kena pagu Ibu Masarura, gara-gara Ibu Masarura apa lagi? Ya. Di situ kabilah Sa'ad, dia terangkan di situ kabilah Sa'ad diambil oleh kabilah Sa'ad, Halimatus Sa'diyah, dipelihara oleh Halimatus Sa'diyah di kampung-kampung. Di kampung-kampung. Di sini muncul hikmah. Agaro hikmana, agaro hikmana, iyaro anak-anak ero Muhammad iyewe itiwi lo kampung-kampung supaya dibina, digembleng di kampung yang sangat suci. Tabe, saya ulangi. Mabela tu kanja'na ipiara nanae ko kampong-kampongnge, na iye ko kota. Janganki cepat sekali berbangga bahwa mereka itu anak kota. Wih, anak pole Juppandang, sappo-sappo, maccule aja muganggui. Anak pole kota, janganki minder, jangan minder. Kenapa? Karena kita ini yang sering membaca kitab, jauh lebih mulia, lebih bagus didikannya anak-anak kita yang digembleng di desa-desa daripada di kota besar. Yang pertama, apa yang tertanam pada anak kita yang digembleng di desa-desa ini? Yang pertama itu keberanian. Berani. Bangsana anakku iya, lolong indo, nasaba ko maneng kota jaji, namo kacuami ko tu luppa tu. Ih, bapak, bapak, bapak. Ah, gaji na pada to watingang elo kami te magi nasa engka kacua nangge kue. Elo ka jeppui. Aka iya gaji matauri, iya matauri, lawanre. Ini to belawe de memang naga tau-tau tako kacua. Kenapa? Karena kita ini digembleng di desa-desa, di kampung-kampung. Tollo majjangkare, lettu koro bola seraewe, lettu kampolokang. Tapi anak-anak pakkota itu, anak-anak pakkota, namo kecimara minita, nonrang itu tassijang. Kecimaran itu. Yapoi di kacimarata kue kan namo maga lampena tanruna itu maccacae, tollomi malengi tulu pitta mesio. Mala wengerra ko riolo, engka, aga senna itu. Kupu-kupu. Engka tu riolo kupu-kupu, koe gettangi lilana malampe. Asenna iyaro. Balala ka, tania joli-joli. Engka riolo ko Ramalangi mega ladde luttu-luttu e, ko itikkeng ero, naipassu lilana, naigetteng liwa lampena. De wissengngi asenna, tapi wengerrang, lawalai aero lao sio pitta, apa lo paluttu. Ye ko anak kota yero demi mana barani, dena barani. Siddi bawang wita to Belawa kue, laididi ko salompara e, naliwa pallorenna. Niga senna iyaro? Imase. Itu gaga to. Itu gaga, padahal kan anak masih sekolah TK, maloppo maneng. Asaba'na makkedaka imase, igembleng ko salomparae naliwa pallorenna, onnangnge wenni nonno pole otoe pole mammeraja, okko mopi ro yolo, gora memenni, "Oh, Beddu. Oh, Bongke, lo malaka." Tai mase to aga to iye. Taliwa pallorenna. Nau pole ku je, pole ku je tu salomparae wasengnge. Ya. Itulah hikmah kenapa Rasulullah itu dipelihara di perkampungan-perkampungan. Namanya dalam kitab Al-Badiyah, kampung-kampung. Keberanian, keberanian. Nah, coba mai mita anak-anak takwe, de namatau, de namatau ko tengnga benni jokka-jokka ke macenne. Tasuro lo melli terang bulan, martabak, massapeda lalena. Massapeda lalena. Apalagi idi to pole kampung Wattang, ko engka pole kampung Wattang ke bahasa Ibu Wardia ye, lebih berani pi na idi, nasaba mage, assosso lalo ko paccepoe. Iya, riolo ko lalo ka ko paccepoe, masa kaga lo giling. Ciame manna. Nasaba matau ka. Ekko loki kampong Lotang riolo, engerra ko tolo kampong Lotang, aga maladde yanini koro dua. Pertama lemo-lemoe, yang kedua le parigi. Tapi makkokkoe de jaga mabbalani. Mabbalani. Makanya anak-anak kampong Lotang itu, anak-anak kampung, kampung Wattang berani mana? Berani. Berani. Kenapa? Karena memang mereka digembleng dari al-badiyah, kampung perkampungan, perkampungan. Yang kedua, mereka itu hikmahnya digembleng oleh udara yang sangat segar. Udara yang sangat segar. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nisseng Puang Allah Ta'ala bahwa Muhammad ini akan menjadi seorang pemimpin. Maka Muhammad ini dikirim dulu, digembleng di pedesaan untuk menghirup udara yang segar. Idi ko kota-kota, weh, degaga. Degaga, engkana cedde pokkaju-kaju tuo itebbassi, engkana cedde pokkaju-kaju itebbassi. Padahal, ekko meloki nilai seddie pokkaju-kaju, itu tidak setimpal dengan biaya sekitar 2,5 miliar. Itu sebenarnya tu poppao ta, poppao. Ya, ko engka poppao ta tu tataneng, sebenarnya itu di Eropa itu para pakar itu menilai harganya itu sekitar 2,5 miliar siddi poppao. Kenapa? Karena ahli biologi menilai bahwa pohon-pohon mangga ini daun-daunnya itu melahirkan oksigen yang sehat. Ya, ini seguru ta Pak Mujahid, nasaba alena Pak Guru kardiologi biologi. Bisa? Itu terjadi perputaran udara setiap hari. Makanya orang-orang di pedesaan ini jauh lebih sehat daripada orang-orang yang hidup di kota. Jadi syukuruki, syukuru ladde'ki idi sebenarnya okkoki Belawa monro tu dibanding orang-orang yang hidup di Amerika, orang-orang yang hidup di Turki, orang-orang yang hidup di mana yang sudah tandus. De'na namega pokkaju-kaju, de'na nasehat iyaro perputaran udara yang setiap hari kita isap. Oksigen-oksigen yang kita bisa hirup. Dalam setiap pohon itu, para pakar-pakar biologi kita ini sudah menghitung bahwa itu ko meloki pancaji oksigen ero yang dilahirkan poppao ero, pong otti ero, itu nilainya sekitar 2,5 miliar. 2,5 miliar. Ya, makanya, aja lalo cede-cede mattebbasiki, cede-cede mattebbasi nacappuri maneng. Magi tagondolo idaretta, meloka mitai, malappa-lappa aja. Itu melahirkan oksigen, oksigen yang sangat mahal. Yang sangat. Itu ko malasaki, tamaki rumah sakit, engka tu tabung, tabung pada tabung gas e dokko tanre ta 2 metere, aga isenna ero oksigen. Dari mana itu? Dari udara-udara yang segar ini. Iya, demi tapahangi, demi tapahang. Iyanaro iwaja ko yopnamaki itu, ipatamaki ko ICU, iyanaro iwaja majjuta-juta ro. Assiaga, assiangessoki yopnama, makkamajaki ta 10 juta. Apalagi kalau di Singapura, di Penang, itu harganya sudah puluhan juta per tabung. Bayangkan, Bapak Ibu. Jadi, mega tu sebenarnya pappenyameng naweriki Puang Allah Ta'ala, idi tomi hade tapahang, idi tomi hade tapahang. Kemudian Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini hidup di lingkungan Bani Sa'ad ini, iyaro Nabitta ro Dalam sejarah dikatakan bahwa tadinya Halimatus Sa'diyah ini wanita yang kurus kering, madoko, makelle, akhirnya nasaba barakka'na Nabitta, barakka'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuli napasusu, napasusu, akhirnya Halimatus Sa'diyah mancaji macommo. Macommo Halimatus Sa'diyah. Ada riwayat yang mengatakan bahwa onro barakka'na Nabitta ro susu, iyawe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko melo ipasusu ri Halimatus Sa'diyah, iyaro Nabitta ko ijuluangngi susu sebelah kanangnge, de namelo susu. Sia Nabitta susu. Tapi uppanna-uppanna ijuluangngi ri susu sebelah kiri, masija ladde maccommi. Bisa semua seng maccommi? Ya, susu. Masija maccommi ko susu kiri ijuluangngi. Aga saba'na? Nasaba iya Muhammad e, anak lolo mopi malempu memenni. Anak lolo mopi malempu memenni. Aga saba'na na malempu yaseng? Nasaba nisseng iye Muhammad biccu ewe makkeda, iyewe susu kanangngewe, sebelah kanan ini, tania tawaku kesi, tania susuku. Iye mia tawaku kiriewe. Ya, makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam anak-anak mopi malempu memenni, engka memenni ciri-ciri makkeda iya namatu melo riakka mancaji nabi nennia su. Kemudian lama kelamaan, karena toli susu-susu ri susu kiriewe, barakkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lama kelamaan susu yang ada di sebelah kiri ini yang tadinya kecil akhirnya membesar. Mega wai susu napessu barakka'na ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa pelajaran yang kita bisa ambil di sini? Yang pertama, aja lalo tacoba-coba paggurui anak-anakta malai ko tania hakna. Aja tapaggurui anak-anakta mengalaiwi agaganna tauwe. Tamparengngi. Karena dari anak-anak yang sekecil ini bisanya nange, iya nanae, waisse, memang malah tello jangko ganggu itu, nah, anunya orang, dia nanti nage, dia. Tapi uppanna-uppanna ditataiwi, nala, pasti nala. Jangankan Uwais mala, ya ambo'na lagi, siap ni wita lupa. Ya. Hadirin yang saya muliakan, yang kedua, engka mana baja sangadie melo tapanreangi anakta. Meloki melliangi susu, meloki melliangi karokko, meloki melliangi terang bulan, yekko tacurigaiwi ye waramparatta, tabbage dua, engka mapaccing, engka macarepa-carepa cedde, iyena mapaccing tawerengi anakta. Yekko weddingngi engka dalle'ta pale taragu-ragukan, maragu-raguki makkedai macarepa-carepa je dalle'ku e, tallianni motoro. Tallianni motoro, tallianni anyareng, tallianni bemor, bene munri wasa. Allianni, iyaro de tanre, iyaro de nattama ko sumpatta. Iyaro de nanre wija-wijatta ro, iyanaro talliang, iyaro di de namanessa apolengenna ro. Yanna mua iyewe dalle'ta mapaccingngewe, assele galutta e, assele appaggurutta e, assele'na coklatta, assele'na sawitta, iyanaro tapake panre wija-wijatta, insya Allah mabbarakka tu matu wija-wijatta, gangkanna akan menjadi generasi yang baik dan akan menjadi pemimpin-pemimpin dunia di masa depan. Kira-kira demikianlah yang sempat saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya terpaksa memotong karena mega mopa anakta de natampil. Bennengnge kapang pura manenni tampil, mungkin Suriani mani battahakko. Nasaba wita ibu-ibu ewe, ko purani tampil, anakna meddeni. Ya, meddeni. Jadi, tajengngi jolo, ero depa natampil TKB, TKB pi, insya Allah, tatajeng mui. Pajana, iya, pajana. Ya, hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.